Hmuangx haic. Yie mbuo lungh nzang aqv, daaih yangh aqv, se daaih haaix norm hmuangx. Yie yaac faaux taux kang hitv dangh naaiv. Ndau norm dorngx mbuo mangc gaax haih yangh nzuonx deix zaax maengx wuov bung gauh nangh maaic wuom fai. Yaac dangh ndorn mingh nor. Aengx mangc jienv jiex naaiv faaux. Ih hnoi naaiv daaih yangh ndiangx-lomc. A'hnoi yangh wuov mbaengx-zorng, ih hnoi yangh naaiv ndiangx-lomc oc. Yie mbuo mangc gaax gorngv daaih naaiv mangc gaax maaih deix m'nziex maaih deix ndau wuov jou nyei mv bei nor, yie mbuo seix yangh mv bung mangc gaax. Haaix mangc gaax meih nyei jou aqv. Ni, jiu gong niaa, mangc gaax. Ni. Meih mingh naaic lorz jou mv maaih lorqc. Mangc jienv naaic. O, naaiv ga'nyeiv nor. Mv buatc aqv. Gorngv maah, heuc maah. Yie naaiv ga'ndiev wuov. Aengx wuov. Aeqv, duqv norm saepv daaih nor. Aengx jiu haav mingh nor. Juiz daic juiz zuangx. Mbuo mangc gaax, wuov ndiev deix m'sieqv dorn faaux. Aav luqc yaac mv aengx lomc. Aav luqc dorh meih jou daaih mangc gaax. Wuov taux ndau daaih. Meih norm gengh hlo gau niaa. Zorqv meih jou daaih mangc gaax. O, meih naaic corc korng gueiv corc an jienv naaic. Korng gueiv nyanc nzengc aqv. Mv baac naaic, zoux nyungc, naaic gengh zien saepv maiv naaic. Nzueic jiex dongh nyungc. Zien saepv. Naaiv aav luqc mingh gaeqv. Nzuonx mingh nor, mbuo caux jienv ba'datc naaiv kouv kuv loh. Ndau maaih nyaah juotv nyei ninh mbuo. Aav luqc gaeqv deix, gaeqv deix nyaah juotv. Naaiv ninh mbuo mv baac gaeqv duqv deix. Tengx jienv diqv dien hnangv lorqc. Naaiv hitv saau gauh lomc, saau gauh lomc nor ninh mbuo njiec maengx aqv. Mingh gau gaeqv duqv saepv doic nyei wuov. Liuz nanv jienv njiec loh, dangh ninh mbuo daaih bun mbuo mangc. Njiec njiec siepv deix, njiec daaih mangc gaax. Naaiv yie mbuo mingh saau lomc, faaux jiex zorng mingh aengx njiec haav horngz, nzunc hnoi gan jienv diuh jauv daaih. Mingh yangh jauv nziaauc nor mv baac wuov gaeqv jienv saepv, gaeqv ziepc mbuoqc, gaeqv nyei juotv, gaeqv jou. Mbuo mangc gaax naaiv gaeqv duqv saepv buatc ndongc naaiv hlo ndongc naaiv yaauc naaiv. Naaiv mbuo buatc nyei haah zien saepv buatc mv zeiz. Nzunc hnoi nor mbuo hiuv oc, ih hnoi daaih naaiv gaeqv duqv ziangh mbuoqc nyei oc. Ziangh mbuoqc jou, ziangh mbuoqc nyei juotv. Duqv camv nyei lorqc. Faan jienv janx nyei jauv mingh, ga'laanh maaih jiu ninh. Naaiv yietc norm laangz, yietc norm laangz nor, da'faanh mbuo duqv zinh ndaangc wuov mbuo duqv diuh wuom ndongc naaiv nor, gaux yietc norm laangz mienh nyanc naaiv. Naaiv Lungh gorngv, ninh gorngv zinh ndaangc daaih hnangv nor, mienh muoz mangc naaiv, diuh wuom naaiv yiem guaaih guaaih njiec daaih, hlang nyei oc wuov, guaaih wuov, yie wuov njiec daaih. Haaix dauh taux naaic oix muoqv dangh deix wuom. Namx nyei aqv. Zorqv norm diuh ndoqv la'bieiv nor, dangh taux ndiev maengx mangc gaax, maaih jiex mbu'ziex diuh ndoqv ninh nyei, mbu'ziex norm la'bieiv nzuonx fai. Mangc gaax ninh. Kouv nyei mv baac yaac gorx laangh nyei. Mienh muoz haaix dauh gomv siang-biauv wuov, mv gaengh maaih nguaaz wuov, daaih naaiv mborqv mv deix la'bieiv dorh mingh zoux nguaaz naaiv. Yaauc gorx naaiv, hlapv hlapv nyei mangc gaax. Mv ndau, maaih ga'ndiev nor la'bieiv-dorn seng jienv hnangv. Hlapv hlapv nyei faaux guaic za'gengh se aeqv, wuov maengx bung yaac maaih wuov. O, naaiv daaih mborqv daaih nor, daaih gengh yietc norm biauv gomv duqv njiec, gomv duqv gormx nyei oc naaiv. Mbuo mangc gaax naaiv. Nzuonx maengx aqv naaiv. Ninh mbuo mingh saau gorx jiex lomc. Ih hnoi saau gorx jiex lomc, jou yaac gaeqv duqv deix, nyaah juotv yaac maaih deix. Naaiv ninh mbuo nzuonx maengx aqv naaiv. O, naaiv mangc njiec wuov ndiev ndoqv mangc gaax. Mv heuc oc. Naaiv yietv njangx nor daaih daic mi'aqv loh naaiv. Yie dorh jiex ndau deix bun mbuo mangc dangh. Mbuo ndau wuov za'ndiev sui nyei mienh naaiv. Mangc gaax naaiv. Naaiv mangc gaax. Naaiv yietv njangx nor daaih cuotv ndiev mi'aqv. Mbuo deix haaix nor yangh jienv mingh wuov. O, yie mbuo aengx taux norm kuotv mangc gaax naaiv. Yo, mangc gaax, taux wuov jiex mingh wuov. Daaih yie zorqv huaav faatv ziux mangc gaax oc. Gaengh oc. Naaiv yie mbuo wuov dauh kuotv gu'nyuoz mangc gaax. Aengx mingh duqv mangc gaax. Mangc gaax. Wuov. Aa, naaiv taux naaiv hnangv. Jomc mi'aqv. Aeqv, jomc mi'aqv ndau. Jomc mi'aqv loh, yie mbuo mv mi'aqv loh. Naaiv wetv daaih lorqc. Naaiv wetv daaih naaiv nor. Naaiv ninh mbuo ding jiex nyei naaiv. Naaiv wetv daaih. Nzueic daaih mangc gaax. Mangc gaax wuov ndiev deix wuov. Mbuo yie naaic gu gu daaih mangc gaax. Yaauc sutv loh. Kuotv naaiv. Mbuo mangc gaax naaiv, yie dorh jienv mbuo faaux gu'nguaaic naaiv. Hlang sutv mangc gaax. Ndiangx-normh ba'laqc ndortv haic, nqaai yaac mbiaangc, ndortv yaac mbiaangc nor, gamh nziex deix nor nyungc aqv. Gaux nzauh juoh jiou hlo gorngv yangh nyei wuov nyungc jiou laeh. Maiv gaax gaeqv nyungc jiou haic. Ninh mbuo nyanc nyei nor loh. Naaiv sui nyei nor. Gaeng nyei lorqc. Naaiv ninh mbuo njiec maengx. Mienh muoz haiz wuov ndiev ndoqv zong mv zoux nyei. Yie mbuo njiec wuov ndiev ndoqc hlen mienh aengx gan jienv ndoqv bieqc wuov jiex, lorz yie mbuo nyei lotv yiem wuov jiex. Naaiv ih ndorm daaih yangh duqv 3 mong lengh deix loh. Cuotv hanc nor ih zanc. Wuov jiex deix mbong-jieqv naaic, yie mbuo mingh nzengc mingh mbu'ziex norm mv baac cunx wuov jiex. Ndiangx hlo gau, ndiangx zaangc gau, yaauc gau mv fungc aqv. Yie mbuo faaux taux wuov jiex norm mbong, aengx njiec wuov haav mbaiv. Yie ih zanc nzuonx taux ndau aqv. Taux wuov jiex ndaamv mingh lorqc oc. Mangc gaax maaih wuov. Faaux aav lamh deix jomc aqv. Mv baac maaih jauv. Maaih jauv yaac wuov jiex ziux mbong naaic. Liuz njiec wuov ndiev mingh, ih zanc yie mbuo nzuonx taux naaiv loh. Ih ndorm maaih yangh duqv 4 mong aqv. Naaiv ninh mbuo taux diuh jouh daaih, gorngv waac mbuo muangx mv haiz mv baac oc, wuov ndau wuov, naaiv wuom mbuo wuom longx daaih. Wuom longx daaih ndau. Mv hitv naaiv yie mbuo nzuonx maengx aqv oc. Mingh yangh gorx yaac lauh haic aqv. Yangh gaux aqv. Yie mbuo yangh duqv 4 mong lorz 5 mong deix ndau mv bei camv haic loh. Mv yangh aqv.